k'alal te tut kerem te ya xyal, siempre ya xba sle te spapae, como a sna' te spapa te ay yip stukele. K'alal tuton to a, yakon ta ixta' sok te jmololab ta ch'iyel te tut keremetik. Pero de repente yakon ta tajimal ta ixta' ta futbol, pero yajlon k'oon ta ajch'al spisil te jk'u'e, te jsite k'ot ta ajch'al. Spisil te jmololabe la stse'layonik, ilawil yajlix, ilawil te jsite k'ot ta ajch'al. Ma sk'ex, xchiik, ma xju' yu'un te ixta'e, bay me xyalik te jmololabe. Mayuk mach'a la sjachon. Ja' yu'un boon ta animal ta banti ay te jpapae, la kalbe: Papá, yajlonix. Ay hijo, xchi te jpapae, yan vuelta xawil aba, xawil aba, ma xyalat. La spokbon te jsite. La spokbon te jsite. Ja' yak yalbel abi te sk'op te Kajwaltike. Ya sk'an ya xnoptsajotik ta stojol Dios. Aunque yajlemotikix, aunque k'exlaltik sba te bin la apase, te bin k'ot ta atojole, la' me ta stojol te Kajwaltike, ya me skoltayat. Ya jnoptik ini te oxeb te bin ut'il ya xnoptsajotik ta stojol te Kajwaltike. A'ya me awa'iy, tsaka me te anak'tajib, ma me xatij aba, ma me xayuk' aba. Ya me kanop yo'tik bit'il ay te sk'uxul yo'tan te Diose, y te bin ut'il ya x-a'tej Dios ta stojol te mach'a xnoptsaj ta stojole. Ay awa'iy ta banti Hebreos capítulo 4, ta verso 16 ya yal tey a te sk'op te Kajwaltike. Ja' yu'un junok ko'tantik ak'a nopojukotik bael ta stojol te muk'ul juktajibal yu'un Dios, banti ay yutsil o'tanil, skuenta yu'un ya jtajtik k'uxultayel sok yu'el te ya skoltayotik ta yorail te jwokoltike, xchi te sk'op te Kajwaltike. Acerquémonos, pues, confiadamente al trono de la gracia para alcanzar misericordia y hallar gracia por el oportuno socorro. Noptsajan ta stojol te Kajwaltike. Ja' in, hermanos, bayel bin ya yak' jnoptik ja' ini, te ya xnoptsajotik, te ya xnopojotik talel ta stojol te Kajwaltike. Ya sk'an ya confiadamente, ja' te ay te junok ko'tantik, xchi. Junok ko'tantik ak'a talukotik ta stojol te Kajwaltike, porque banti nix yan ya xbootik a, hermanos y amigos. Banti ya xbaat. Banti ya xbootik yan. Ay ban banti yan ya sta te smuk'ul ko'tantike, mayuk yan, hermanos y amigos. Ja' yu'un ay awa'iy bin ya'iyel te ayuk bit'il ya jpastik jun ejemplo te ma xboon ta yilel te ajwalil ta México, te presidente de la República. Ya xboon tey a, ya kich'a ba tut swe'el, ya kich'a ba mut, ma jna' bin ya kich' bael, ya xba jkil te presidente, confiadamente ya xboon. Jun ko'tan xba jkil te presidente. Pero k'alal ya xk'oon tey a, ya xtaban te sti'il te Palacio Nacional, ya xk'oon tey a. Ya jk'opon te policía, ya jk'an kil te presidente, ya jkut. A, ma spas, xchi, ay bal cita awu'un, xchi wan. Patil och slebon te mayuk kich'oj te cuchillo, mayuk kich'oj bael. Pero k'alal ya xtal stukel te snich'an te presidente, Toj ya sjol bael, ni siquiera ya xjojk'obot bin ya sle, bin ya spas, como ja' snich'an stukel te ajwalile. Ma ba ya xjojk'obot teme ay ba cita yu'un o teme mayuk cita yu'un, como ja' snich'an stukel te ajwalile. Ay awa'iy hermanos, teme ja' snich'anat te Kajwaltike. Teme ja' atat te Diose. Ya xju' ya x-ochat bael tey a, ya xju' ya xk'opojat sok. Bi yu'un te ka xi' sk'oponel te atate. Bi yu'un te ka xi' te sk'oponel te apapae. Teme ja' atat te Diose. Ochan bael, k'opojan sok, jalbeya te bin ay ta awo'tane, jalbeya te awokol te la ataixe. Teme ay bin ma lek apasoje, jalbeya te atate, papá, laj ta jmul ta atojol, ma xchiat. Ja' abi te acercamos a Dios confiadamente. Junok ko'tantik ya xnoptsajotik ta stojol te Kajwaltike, junok ko'tantik ak'a nopojukotik talel ta stojol te jtatike. Como ja' jtatik, ja' jpapatik. Entonces acércate a Dios confiadamente. A punto número 1 abi. Ja' ini ja'nax yu'un te mach'a ja' snich'anab te Diose. Teme ja' atat te Diose, junuk awo'tan noptsajan talel ta stojol. Ay confianza ku'untik sok como jpapatik. Ja' yu'un hermanos y amigos te jayeb ayex ta anaik ja' ini tiempo ini. Junuk me awo'tanik noptsajanik ta stojol te Kajwaltike. Ta banti yan punto número 2. Ya jtatik ta banti Salmos 145, 18. Ya yal te ya nopol ay te Jehová ta stojol spisil mach'atik ya sk'oponik. Spisil mach'atik ya sk'oponik ta smelelil. Ay cheb tipo de alnich'an, ay cheb tipo de cristiano mach'a sch'uunej Kajwaltik. Ay mach'a te ya sk'opon Diose, pero ma smeleliluk, slot nax. Hay veces ja' te jich te jun actor yu'un telenovela o yu'un película. Mero chajp xanix ya spas a. Ta banti telenovelae, ta banti novela o ta banti películae, ya x-ok' yilel te antse, mero tulan ya x-ok'. Ya xjalbot yu'un te productor, corte, teyukix a, ya x-och ta tse'ej yan vuelta, manix meleluk a, slot nix a. Ja' sbiil actores. Ta banti jun culto, ta banti jun tsoblej, bayel mach'a te ay te actoretik, actores ya sk'oponik Dios, pero yan xanix yilel a, pero slotik, ma meleluk. Te verdadera oración, te oración verdadera, te mero smelelil. Ma ja'uk a te jutsulat ta banti jun sillón te wen chapal awe'el, ma ja'uk a me ine. Te oración, te sk'oponel Dios, te mero smelelile, repente ma ja'uk ta banti yutil templo. Ay kiloj banti la spasik te mero smelelil te oracione. Ja' ta banti hospital. K'alal nopol xchamix te spapae, nopol xchamix te smamae, yal: Kajwal, koltayawon, ta ok'el kejel ta banti lum. Mero smelelil. Mero smelelil te oración verdaderamente. Nopol ay te Jehová ta stojol spisil mach'a ya sk'oponik, spisil mach'atik ya sk'oponik ta smelelil. Salmos 145:18. Cercano está Jehová a todos los que lo invocan. A todos los que lo invocan de veras, en serio, smelelil. Ma kabat aba te ana. Mayuk mach'a ya yilat. Ja' atukel te ayat a. Ja'nax te ayat te Diose sok ja'at. Ta smelelil k'oponat te Kajwaltike, pajkan aba ta lum. Jalbeya te Dios te bin ay ta awo'tane. Y ya la xtal te Kajwaltike, nopol la xtal. Ya ya'iybat te ak'ope. Nopol ay te Jehová ta stojol spisil mach'atik ya sk'oponik. Spisil mach'atik ya sk'oponik ta smelelil. Número 1, la jnoptik, acércate a Dios confiadamente. Número 2, acércate a Dios de veras, ta smelelil. Ma me xakechan ya'iyel te mensaje. Ya me xtal te oxeb punto. Te punto número 3. Te punto número 3. Tioxebal te bit'il ya xnoptsajotik ta stojol Dios. Ja' te acércate a Dios con todo el corazón. Spisil awo'tan. Ta banti Salmos 119, 2 ya yal te ya: Bayel me yutsil te mach'atik ya xch'uunik spasel te testigo k'op yu'un sok te spisil yo'tanik ya sleik. Bienaventurados los que guardan su testimonio y con todo el corazón lo buscan, con todo el corazón. Spisil awo'tan ka le te Kajwaltike. ¿Ay bal aleoj te Kajwaltik sok spisil awo'tan? Teme ka le te Kajwaltik sok spisil awo'tan, ya me xchiknaj ta awa'tel sok ta ak'op, chikan ta talel. Como teme la sjokinat tebuk te Kajwaltike, ya xjelonat. Ma ba jich ya xjilatix. Ilawil, ilawil, ay awa'iy a ini, ilawil te mach'a stsakot ta chamele, te mach'a k'ax yu'un tulan chamel. Ma ba jich ya xjilix, ya xjelonix te stalele. ¿Ya bal ana' bi yu'un? Porque k'alal ay ta chamel a, k'ax bayel la sk'opon te Kajwaltike, sok spisil yo'tan la sk'opon te Kajwaltike, ja' yu'un noptsaj talel te Kajwaltik ta stojole, ja' yu'un ma ba jichix stalel, jelonix. K'axix ta banti k'ajk' k'oem. Jelonix te stalele. Ay, hermanos y amigos. Hay veces ya jk'opontik Dios, pero sba ba nax, ma ba mero spisil ko'tantik. Pero k'alal ka le te Kajwaltike, k'alal ak'opon te Kajwaltike sok spisil awo'tan, ya xjelon te jtaleltike. Acércate a Dios con todo el corazón. Ya kalbat awa'iy bin ut'il ay te jun historia yu'un jun ants te noptsaj tal ta stojol Dios sok spisil yo'tan. Ja' ants ini mayuk sbiil ta banti Biblia, ma ba jilem sbiil. Porque jich sbiil bit'il ja'ati. Ja' ants ini mayuk sbiil. Ma ba ts'ibabil jilel sbiil ta banti sk'op te Kajwaltike ta banti Biblia, porque mero jich sbiil bit'il ja'ati. Ay lajix 12 años te ay ta chamel te antse. Ma ba ya xkejchaj te xchamel. Ja' yu'un k'alal la ya'iy te ayat te Jesús. Ta banti scultura o ta banti stalelik te judíoetike te antse ma xju' ya spik te winike. Y teme yak yilbe xchamel a te antse ma xju' ya spik te winike, teme jich la spase ya yich' ch'ojel ta ton. Ma ba lek x-ilot yu'un. Pero te antse la yal jich abi. La spas sba arriesgar sok spisil yo'tan, la sten sba k'axel ta banti ay te ants winiketike. La spikbe tebuk te sti'il te snajtil k'u' te Jesús, te smanto. La yal te Jesuse: ¿Mach'a la spikon? ¿Quién me ha tocado? La yal te Pedroe: Kajwal, si bayel mach'a ya stenotik, bayel mach'a li' ay, ¿bi yu'un te kawal te ay mach'a spikon? te xchi a te. Si bayel mach'a stenbelotik li'i, bayel gente, y kawal mach'a la spikon xchiat, Kajwal, xchi te Pedroe. Es que ja'nax ya spik Dios, ja'nax mach'a ya sta Dios te mach'a ya sle sok spisil yo'tan. Ja' ants ini k'alal la spikbe tebuk te sti'il te snajtil k'u' te Jesuse, te Jesús la ya'iy te lok' bael te yu'ele. Y lekub te antse. Ta banti jun tsoblej, ta banti jun actividad. Ja' ini yakat ta ya'iyel, ja' mensaje ini bayel mach'a yak ya'iybel, miles yak ya'iybel te mensaje, pero ma spisiluk ya xk'ot ta yo'tanik. ¿Yak bal ta k'oel ta awo'tan, hermano? ¿Yak bal ta k'oel ta awo'tan, hermana? Aunque bayel mach'a sjoytayej k'oem te Jesús, bayel ta jmil te mach'a sch'uunejik te Jesús. Pe ja'nax cha'oxtul nax te mach'a mero sok spisil yo'tan. Yo'tanuk ya spikbe te sk'u' te Jesús. Ja' con todo el corazón. Te ja'ate, ¿yakat ta ya'iyel te mensaje con todo el corazón? Ja' yu'un te antse la yal, como ma ba ju' snak'bel sba, la yal: Jo'on, Kajwal. Jo'on la jpikat, Kajwal. Pasbon perdón. Y jich lekub ta chamel te antse. Como te mach'a ya xnoptsaj, ya xnopoj talel ta stojol te Kajwaltike sok spisil yo'tan, te Kajwaltike ya ya'bey yil te yu'ele. Ja' yu'un te ja'ate, hermanos y amigos, la' me ta stojol Dios, junuk me awo'tan, confiadamente. Ta schebal, la' ta stojol Dios ta smelelil, k'alal k'opon Dios, k'opona ta smelelil. Y ta yoxebal, sok spisil awo'tan, con todo el corazón. Y jich me ka taj te bendición yu'un te Kajwaltike. La jnoptik te oxeb manera, te oxeb te bin ut'il ya xnoptsajotik ta stojol te Kajwaltike. Teme k'ot ta awo'tan a mensaje ini, jalbeya me bael mensaje te banti la awa'iy a mensaje ini. Jalbeya wokol yu'un te mach'a yak ya'belik fuerza para que k'ot ta atojol a mensaje ini. Ja' bal ta radio o ja' bal ta internet. Chikan banti k'ot ta atojol, ja' me Dios la sle manera, la sle forma te bin ut'il la awa'iy a mensaje ini. Ja' yak ta k'op te apapae. Ja' yak ta k'op te atate. Te Jesús de Nazaret ya sk'oponbelat. Yu'un yal yo'tanuk te yak ak'opon sok spisil awo'tan. Como bayel te yal snich'nab te ma ba ya sk'oponik con todo el corazón. La anop te oxeb manera, oxeb forma. Oxeb te bin ut'il yak ak'opon te Kajwaltike sok ya xnopojat bael ta stojol. Yan to vuelta. Y ya jnoptik sk'op Dios.